emini ilanga alikwenzakalisa nenyanga ebusuku. UYehova uyakugcina ebubini bonke, uyakugcina umphefumulo wakho. UYehova uyakugcina ukuphuma kwakho nokungena kwakho ngoku kude kusemaphakatheni. Sindulule bantakwethu inkonzo leyakusasa nje ngokuvuma kunye ingoma yamakhulu 241 ethi yona umalusi kuYehova onigcinileyo, ukuswela kubikho kothembela kuye. Amadlelo oluhlaza ndiyadliswa kuwo, ndiyalala ngokonwaba ndingothuswa lutho.
Umkani wengcwalisa Mandla Zinduli isenkosi yethu enguKristu Mhlekazi omhle Mongameli manga ngathi akekho ekho wena Nkosi ungundlela zasipho yaye wena Nkosi ungumlilo odlayo thina Nkosi asisithi sizizimvu zokwaliswa nguwe kubo bonke uThixo asimbonanga uThixo fana nawe saza sathi thina emveni kwesibakhangela sakhetha ukhonza wena kusekuseni ke Nkosi elungileyo kusekuseni Nkosi enamandla kusekuseni dwala laphakade kusekuseni ingqondo yethu kusekuseni Mongameli siza Nkosi sisithi siphosisile salahlekana nendlela zakho njengegusha esilahlekile salandela Nkosi amaqhinga nenkaniko zenhliziyo zethu ekuseni Nkosi sithe xa besiphakama selula izandla senyusa inhloko zethu sathi kumkani wengcwalisa sibulela into yoba sisekho sibulela Nkosi uphakanyiswa nguwe sibulela Nkosi into yoba awonela usiphakamisa welula ingalo zakho ezinenceba engapheliyo wasilondolozela kule ndawo yonqula wena safika Nkosi apha sathetha izinto zelilizwe ngoku Nkosi siza phambi kobuso bakho xolela ubutyhakala bethu xolela Nkosi izinto esithe sazithetha zakuphazamisa ngoku sesicela Nkosi into yoba usithobele ufefe lakho ukuze Nkosi udilize thina uchithe Nkosi kuthi amabhongo elilizwe ususe Nkosi ukuzazi tyala ke Nkosi owakho umfanekiso into bangibake Nkosi sithethe izinto kuwe wena nguye uThixo yaye Nkosi ungumzalo nenceba engazange iphele eyona Nkosi esenza size sikhasa ngamadolo sesicela Nkosi into yoba sive ufefe lwakho sithobele ke Nkosi ufefe lwakho unguThixo sithobelayo Nkosi nakulena Nkosi inkonzo izawuqala apha basa Nkosi umlilo wakho basa Nkosi umlilo wezulu usenzela izinto esingakwazi uzenzela siza kuwe Nkosi ngoba thembekile namandla thina kumkani wengcwalisa sinezinto Nkosi esingenozibeka phezu kwetafile yahla jonga ke Nkosi inhliziyo zethu ukhangele Nkosi ukuswela kwethu usinike ke Nkosi izinto ezisifaneleyo sizicela izinto kuba wena unguThixo yaye thina singabantwana bakho apha phezu kwendaba lizwindini elinamandla kumkani wengcwalisa khawuthobe umbethe
wentsikelelo yakho ukuze Nkosi esisixaka esizawuthetha apha singathethi Nkosi ngoba sizazi. Thambisa lizwindini lamandla, thambisa Nkosi abo bantu balapha ngomoya wakho namandla. Mawehle ke Nkosi umlilo wakho, mawehle Nkosi elungileyo, wehle njengoThixo yidla Nkosi impilo yabo, songa Nkosi amathambo abo. Sekuthetha wena liphume izwi lakho, liphume njengetovu elihle lihlaselayo Nkosi. Malifike Nkosi lithimba intimbo kuthi, ngoba Nkosi namandla izwi lakho liyanqoba, yaye izwi lakho Nkosi liyayikisa. Kutheni kaloku Nkosi izinto esizicela kuwe ungena ungasenzeli, ngoba wena wasithanda singakuthandanga, wasazi singakwazi. Moya namandla sikelela bonke abantwana balapha, twesa ke Nkosi amaphi kwakho ukhunge ngabo. Ungumoya namandla onokuyisa zonke izinto ngoku naphakade. Amen. Incwadi yeGenesis okanye incwadi yendalo ngesahluko sama-45 sifunda nje ivesi ezimbalwa ukuqalela kwasisahlukwana sokuqala ukusa kwesiya sesine. Kulena yami iBhayibhile iphepha ngama-56 isihloko ndaba sithi uYosefu uyazazisa kubantu kwabo. Siyabeke nabo bayifumeneyo ze bathi ke abo baBhayibhile zabo bazilibele emakhaya baphulaphula. Masambeni ke uYosefu akabanga nako zibamba phambi kwabo bonke ababemi ngakuye. Wadanduluka wathi kubani bonke abantu bemke kum, akwabakho umuntu ume ngakuye ekuzaziseni kukaYosefu kuba uzalwana bakhe. Wasibeka isililo eva amayuthutha yeva nendlu kaFaro. Wathi uYosefu kubazalwane bakhe, ndinguYosefu, usaphilile na ubawo? Abanako ukumphendula abazalwane bakhe kuba bakhwankqiswa phambi kwakhe. Wathi uYosefu kubazalwane bakhe, kanisondele kum apha. Asondele. Wathi, ndinguYosefu umzalwane wenu enamthengisayo ngaye iphutha. Ngoko musani ukuba buhlungu, ningaziqombeli ukuba nathengisa ngam apha, kuba uThixo wandithuma phambi kwenu ukuze ndisindise abantu. Eli ilizwi likaThixo bawo, Thixo woxolo, Thixo wozulu, Thixo nothando, makakusikelele kulesesho okanye ukufunda kwelizwi lakhe ngoku kude kube mnaphakade. Amen. Ingoma 229.
Above all, ndibulise isigqeba esi ipanel le ndiqhuba nayo le nkonzo yakusasa nje. Bonke abantu abalapha, Nkosi wonke kaThixo, olapha abantu kusasa nje, igama elihle lenkosi yam uYesu, molweni, molweni. Kule ncwadi esifunda kuyo, incwadi yeGenesis ngesahluko sama-45, kukho amazwi abhalwe kulaa vesi yesi-4, amazwi abhaleke ngale ndlela. Wathi uYosefu, bazalwane, wathi ndinguYosefu,
umzalwane wenu enathengisa ngaye eyiphutha. Lilizwi likaThixo uThixo makalisikelele ngoku kude kube ngunaphakade. Amen. Ndithabathele ithuba ndibulele upresident ulutsha oba ndibe ngumuntu ochongiweyo namhla nam ndibamba ngazibini. Umka aweli wonke umuntu esandleni, asimntu wonke oye awelwe ngumka esandleni. Ndiyabulela kuba nam ndide ndiwelwe ngumka esandleni. Nkosi President, General President. Ndizawukhawulezisa futhi uncoko ndizawuluma nje ezindawo zinobuhlungu, ndawugqiba ndigqithisele kunye. NguYosefu lo uthetha la mazwi, ongunyana kuIsrayeli. Mhlawumbi abanye bangangayiqondi le nto, andibe ngolu hlobo ndithi ongunyana kuYakobi. LiBhayibhile ngunyana lo okoluphala kwakhe uYakobi. uJosefu lona walishiya ikhaya wemka eminyaka 17 ezelwe ukumka kwabo kukwabo, kuba kwaye kwakhula intiyo lomzalwane kwisiblings zakhe. Wonke umuntu udalwe nguThixo wanesibabalo sakhe. Akekho umuntu ongenaso isibabalo sakhe. Mhlawumbi ungangasiboni isibabalo sakho, kodwa wonke umuntu udalwe wanesibabalo sakhe. Yile nto imenzele ikhenema uJosefu sesisibabalo sakhe esityalwe apha kuye, ibe siso esisimenzele ikhenema. Wade wathiywa ke ngabantakwabo ngenxa yesibabalo sakhe. Abantu ngoma xa bafuna ukukudiliza, befuna ukukudestroya abantu, abadestroyi only isibabalo sakho, but badestroya wena kunye nesibabalo sakho, bachithe. Abo bazalwane, xa ufunda iBhayibhile, iplanning yabo yayingekho kuthengisa uJosefu, kodwa yayisekubeni intoba bamgqithisa amazwi, bambule. Ufunda kakhe iBhayibhile ithi babefuna umbulala ukuze kuphele le nto yalamaphupha. Bantwana bahle bakaThixo, le vesi isitsalela phaya kuchapter 37 kuphendulwa
la mibuzo ibuzwa phaya kuIsrayeli kunye nonyana bakhe, ivesi nguverse 8 kunye noverse 10 phaya kuchapter 37 kuphendula loo nto. uYosefu uthi into yazomenzela itheneba, besisemasimini tolo brother bakhe, besisemasimini sibopha isithungu emasimini, saze esona isithungu salapha phakathi, isithungu sami zaza ezelu zanqonga isithungu sami. Alana bakaThixo, sanqonga isithungu sami. Umbuzo ovelayo kubantakwami, ufuna usixelele into yoba wena usakwayinganga phezu kwethu na, sawulalwa nguwena. Le vesi chapter 45 uphendula ezi zinto. Uphinda uJosefu aphuphe esithi ndiphuphe ilanga lenkwenkwezi nenyanga. Wena bakaThixo ndiphuphe ezo zinto. Wena bakaThixo athi uIsrayeli ufuna nyana wam ukundixelela into yoba mna nonyoko kunye nabantakwenu sizawukubutha kuwena. Alala bakaThixo, ngabe ndingcwele kokwethu undixelela into yoba sizawukubutha kuwena. Xa ulikhangelela ibali, xa ukhangela izinto zikaThixo zizinto ezizodwa, ukusuka kuchapter 37 ukubheka ku-45 ubonapha icebo likaThixo. Alala bakaThixo, khamela kokwethu uYosefu enamthembisayo eyiphutha. Alala bakaThixo, uYosefu, inhlelo zikaThixo bomama notata azinakuqakelwa, kodwa sigqibele. Inhlelo zikaThixo azinakuqakelwa uba zinjani na, kodwa nani malingathi neligama lokuqagela. Ndingolala pheledi free mna, ndixolele ngesixhosa siseledi free. Inhlelo zikaThixo azinakuqagelwa mntu, kodwa zigqibelele. Le nto ibithethwa pha kuGeneral President esithi God's plan is unpredictable yet is perfect. Inhlelo zikaThixo, inyaniso into ethi uThixo ungundlela zaziwa. Indlela zikaThixo zinjengezokhozi esibhakabhakeni. Indlela zikaThixo zinjengezokhozi esibhakabhakeni. uThixo skildas anakuhambisa ixesha lide ekuhambisa emeveni. uThixo ixesha lide, kanti uThixo udrayiva indlela ekusa empumelelweni. uThixo, ngoba uThixo njalo indlela zakhe azaziwa, kanti udrayiva indlela ebheka empumelelweni. uThixo njalo, uThixo njalo. Amadoda neentokazi balala bakaThixo that are so well established today, kanti izolo bebesesitwaleni. Namhlanje ubomi izinto zijikile, izinto namhlanje
Zikile la madoda, la mantokas, namhlanje well established. Kanti izolo ebesesitwaleni. Njalo icebo likaThixo. Njalo icebo likaThixo. NginguYosefu enathamisa ngaye eyiphutha. NginguYosefu enathengisa ngaye eyiphutha. Ubuyela kwela cebo xa sifika pha kuchapter 45. Ubuyela ela cebo. Ubuyela ela cebo likakumkani uFaro. Ubuyela la phupha likaFaro xa ufika pha kuchapter 45. uFaro uthi uFaro ephupheni lakhe ndivuke bendiphezu komlambo ndibona amathokazi enkomo atyebileyo asithenge. Kwangaxeshanye ndiphinde ephupheni lam ndibone isikhwebu sombona esisixhenxe esityebileyo nesingcakathileyo zibethwe lulophu lwasempumalanga. Abantwana bakaThixo uthi uxakene nento kweli phupha le masi esityebileyo nemasi esibhityileyo zathi zisibhityileyo zaginya esi sityebileyo zathi isikhwebu ezingcakathileyo zaginya esi sikhwebu sityebileyo. Ufuna umntu onokumtolikela iphupha lakhe. Bahanjwa bayothatha uJosefu wayevalelwe entolongweni phofu eqatywa amafutha inyama engayityanga. Abantwana bakaThixo wayothathwa entolongweni into yoba makazohlalutya iphupha lakhe. Kanti le ndoda wayeyikhuphile uJosefu entolongweni. Umphathi wabanamli awathi kuye uze undikhumbule wakulungelwa undikhankanye kuFaro andikhuphe kwethu kuba ndabiwa ezweni lamaHebhere nakule ndawo ndikuyo andenzanga nto uba bandifake emathini. Abantwana bakaThixo kanti kutyhileka iphupha likaFaro wabiza uJosefu uba makazotyhila eli phupha. Uthi uJosefu uzimihla esixhenxe yendlala, uzimihla esixhenxe etshila iphupha likaFaro. Abantwana bahle bakaThixo uthi uFaro latyhilwa iphupha lakhe. Singamfumana phi na umntu onje onomoya kaThixo? Abantwana bakaThixo singamfumana phi na? Sikweso sigaba apha kuchapter 45 sikweso sigaba sendlala. Into enayo andizungena i-details, bakhona mfuthu umncoko abazongena apho, andizongena apha kodwa ndinesimanga abefundisi, ndinesimanga apha. Andiyazi uba yenziwa into naleyo. uYosefu ukhumbuza apha abantakwabo ngesenzo abasenzayo. Andiyazi le nto abantu abaninzi abafuna uba kukowutwe izolo labo. Abantu abaninzi bayayiqaphela into yoba kukowutwe iplasti yabo. Andiyazi noba yenziwa bakutheni nale. Abafuna uba kukowutwe iplasti yabo. Uba iplasti yabo ihle, iplasti yabo iqhakazile, barhala noba ibe ngundaba emlonyeni
into esele kuthethwa ngayo xa ipasti yabo intle, kodwa uba ipasti yabo ikokokoko, ipasti yabo inemibili, usuyazi kakuhle ubeke wakoka lo plasti yabo usemfazweni, ngoba abafuni kukowutwe ipasti yabo. Abathengisi bethu ngoma ababesithengisa isona, abathengisi bethu but today singqalangqala esingafuna uba kutatshwe iplasti yabo, singqalangqala abafuni noba kukowutwe iplasti yabo. Xa ukhangela apha ecaleni kweplasti yabo kungqengqe ikakade lakho mntu alizawumane limshukumisa lisithi ujakalase uyabuyela ebuseni. Abantwana bakaThixo lizawumane limshukumisa limkhumbuza uba lisithi ujakalase uyabuyela ebuseni. Kwabantu abanjalo zomhle wakokwethu, susa ikakade lakho ukuze siyeke ukukawuta ipasti yakho. Abantwana bakaThixo lisakhona ikakade lakho, soze siyeke ukukawuta ipasti yakho. Abantwana bakaThixo mzomhle wakokwethu, abantwana bakaThixo nguJoseph enathengisa ngaye eyiphutha. Uyabakhumbuza uJoseph, uyabakhumbuza nangoku kanzawuyeka, nangoku uJoseph wabakhumbuza abantwana babo esithi nina nacinga okubi ngam, kodwa uThixo wacinga okulungileyo. Abantwana bakaThixo uSirayeli ngoku saleli kwabandayo into eyamenzakalisayo uSirayeli, into eyamenzakalisayo wenzakaliswa waba nezivubeko ezingaphakathi eziphele ngaphakathi. Ngalaa mini nyana bakhe besanengubo abayimpuze egazini lebhokhwe, bayanabisa besithi ngawufanise yekabanale ngubo. Abantwana bakaThixo wenzakala uSirayeli ngaloo mini. Sekukho ngoku izivubeko eziphele ngaphakathi, zizo ezi vunzuncoko ezandithumela emangcwabeni ukuze athathele amazwi athi nguYosefu enamthengisayo eyiphutha. Thixo makanigcine anisikelela nithamsanqelisa ngokunquna phakathi. Amen.
incwadi yeGenesis chapter 45 ivesi yesine. Ndingula Yosefu enamthengisayo eyiphutha. Ndithetha ke noko nomanyano apha, ndingathi nomanyano olunomahluko. Babe ndilifanisa nemoto, ngendisithi imoto ehamba ngamavili amane, ngoba sineza forces. Kodwa ndizawudlula nje ku-CO1 usiwesibini ka-comradeship, because na umamela apha kulo Yosefu sixelelwa pha ngoYosefu onobudlelwane phakathi kwakhe noThixo, of which yona nto ibalulekile. Uthi apha ebudeni bakho bendlela, kodwa uqiniseke into yoba unabo ubudlelwane phakathi kwakho noThixo. Because Yosefu apha uphezu kwentili yaseHebron, uthi uyise khawuze ndikuthume uhambe uyojonga ukuphila kwabantakwenu kunye nempahla emfutshane, ngoba kuyenzeka sithi njenga sihamba Skilders kule ndlela kuthi kanti asisaphili. Kuhamba iGilda pha eyangcweleka kudala, tonayo tongcwelesekile, unakho kungaziqondi ubungcwelekile. Ithile ngoku njengoba ingcwelekile, uyibone into yoba sithi sifuna ukwenza okuhle, yona isuke isithathe isibeke ebumini, hayi ngoba ukwenza okuhle ayikufuni, kodwa ngenxa yoba ayisaphilanga. Fika phake ngoku uYosefu kule ndlela ehamba njengoba ethunyiwe, uthembise abayintakwenu bakwaShekemu apho bekhona. Kule ndlela uYosefu ebheka kwaShekemu, ithi le ncwadi wathi esabhadula kule ndlela kwathi gqi umfo othe kuye ufuna ntoni na, ithi impendulo kaYosefu, ndibheka abantakwethu, uthi lo mfo ndike ndeva bethi bazawumkapha abheke eDothani. Kule ndlela uYosefu ebheke eDothani athi kayekude kufuphi nabantababo babe bembona nabo into yoba nguYosefu nozayo, athi kayekufuphi bakhawuleze bahlale iyelenye kuthiwe nankulomphuphi, because iSkilders ngenxa yezinto uThixo siphathise zona kubantu bengoku abasetyenziswa ngumtsholi, kodwa besendlini kaThixo ayatshintsha amagama esibizwa ngawo, sibizwe ngala magama uThixo athi yena masigcine izimvu zakhe ngawo. Sitshintshe ngoku kubonakala into yoba sizawufela into kaThixo, kodwa ndithanda into enye, ngoba ubudlelwane uYosefu anabo phakathi kwakhe noThixo. Kuyabonakala into yoba ebethi kuyo yonke indlela ahamba kuyo, ake kodwa yena uThixo
bezela intloko abantu ke abeza nezihlwele endlini kaThixo ziyabadini into zikaThixo ziyababhora into zikaThixo iba ngathi uzenza ngcono because wena wenza lento uThixo akunike yona basabantu abeze nezihlwele bajonge izinto ezingazibasa ndawo kodwa ngiyamthanda uyehova uThixo ngoba xa uphethe into kaThixo uthi ngeli xesha ufane ne-tennis ball ayithathe umnikazi wayo ayigqampise phantsi kodwa isuke intinge athi noba eyigqampisa angakwazi uyibamba ngenxa yokungama kwamandla kaThixo esihamba nayo fika ke ngoku Yosefu kuThomas umbamba ancedile uReuben kule nto yoba kuthi uza bulawa Yosefu wathi nasimbulala asizuzuza nto mahambe simthengiseni wathatha uYosefu wafaka kulo mathi ngeli xesha efaka kulo mathi yona ingubo eyona nto ke eyenze ubutshapha phakathi kukaYosefu nabazalwane bakhe njengoba ebonile ukuzalwa ngulo mntwana onamahluko wathi kunamaphupha amabini awachazileyo wathi umbuzo wabekwa ngendlela engazingakuvisi kamandi kwathi uthetha into yoba sizalawulwa nguwena bantu abafuni ukuphathwa abafuni ulawulwa ngoba bezibhaka bengathi bazawulawulwa ihleke ngoku umbuzo lo wavakala into yoba unayo ingxaki kwathi uthetha into yoba sizalawulwa nguwena eqalapho le nzondo waphinda ke ngoku noYosefu wangunoYosefu othandwa kakhulu nguyise because ithi le ncwadi uzelwe kwaluphaleni wabuya thandwa ekuthandweni kwakho uYosefu kuthiwa wathungelwa ingubo ende enemikhono yile ngubo abayithathile xa bemfaka kula mathi yathathwa yona ingubo yabhekisa kuyise kwathiwa khawufanise asingubo kanyana wakho nale kuyiwena lo ngubo uYosefu ngexesha epha kula mathi adlulile phaa ama-Ishmayeli wathatha uYosefu wathengiswa kubo bayifumana nenzuzo bebeyifuna kodwa yathi ngoba into kaThixo indivumisa laa ngoma ethi kubona ukaThixo asimbonanga uThixo mhle njengawo wamana uThixo yena ezibonakalisa kuYosefu uthi xa ethengiswe njalo uYosefu athi njengoba ezibhaqwe uYosefu ekwaPotifari ngenxa yothengiswa kwakhe yasike kodwa into kaThixo ngoba ndithe igama noba abantu sebezama ukuhlala phezu kwayo kodwa esamandla kaYehova uThixo aphume izithuba uphaka uPotifari uYosefu athi uPotifari ngoku zonke into zakhe azinikele kuYosefu kodwa umahluko apha kuthiwa okokufike lo Yosefu apha kuPotifari into eyenzekileyo zisike izinto zazanda ukuphindaphindana andiyifuni ke laa gildi engayizufana noYosefu zithi izinto nazikhokelwe nguwe zonakala ngoba kaloku izinto zikaThixo uzenza ngokwakho ushiye uThixo ngasemva ziza konakala ke because uYosefu yena uhamba noYosefu uThixo zisuka izinto ngoku eziyekelwe esandleni sakhe zaphindaphindana ukuba ne-progress ufika ngoku apha uYosefu engulo muntu onjalo andizungena ke
waphalisa umnqamlezo ethi uYehova uThixo nyathela pho nyathela khona kusungabuva ubunzima bomnqamlezo ungathi Yosefu uhamba ngaloo mandla ufika kuloo ntolongo athi esahleli insukwana kufika abafa babili uNcamli wakwakumkani noMoji wezonka wakwakumkani bathatha baphosa kule ntolongo phofu nakule ntolongo Yosefu ufike kwayekelwa kuye zonke izinto yanguyonika indawo abafikayo kule ntolongo wathi uYosefu ngenye imini xa ifika ufika babafa beyekelela ubuso uyabuza uYosefu into yoba kutheni nanje ithi impendulo sibhidwe liphupha akukho nomnye ukwazi ulityhila ndimthande kodwa uYosefu ngoba uYosefu akazigwagwisi ngale nto kaThixo ayenzi ngathi yakhe because into esihlukanisa zigildas nenceba kaThixo zithi into esizinikwe nguYehova uThixo sicimbaze zethu wivigilda ngenye imini yayisithandazise kwatshamazwi icela umsebenzi ithi kodwa sowufumana umsebenzi ufike ngoku nakumanipuleshile ithi ingathi bacinga uba sebenzela bona ulibele into yoba le nto akuyo ngoku azange azinike wayinikwa nguThixo ufika ngoku apho uYosefu xa ezawuva le ngxaki athi kubo ukutyhilwa kwephupha ayikho kwam kokaThixo aphinde abuye athi kodwa khawundibalisele lithini neliphupha athi esondibalisele eliphupha uYosefu angene kulo ke xa keliva athi kuye uNcamli kusele iintsuku ezintathu ayiphakamise ukumgana intloko yakhe uphume kule ndawo ubuyele ube nguNcamli athi uMoji wezonka ubona nje nam ndinelam kuthiza nalo eze nalo xelela into yoba kusele iintsuku ezintathu ayiphakamise ukumgana intloko yakhe ukhutshwe kule ndawo iqhuthwe ke neyakho intloko idliwe zintaka kodwa ndimthanda phaa kumNcamli wezonka because ulandele ngamazwi athi kuye usowuphuma kule ndawo undikhankanye kuFaro ndiphume kule ndawo wathi ngoba uYosefu ufana nalo mntu omthembile uYehova uThixo futhi ongapeniki noba ngasentolongweni isizathu singekho kodwa kamsoli uThixo thina ezigildas xa sidlula ezintweni sinemisteyikhi yoba sithi kanti uphina noThixo akatshonga uThixo into yoba asizudlula ezintweni kodwa uba sinqoba ngaye sizawubona sidlula kukho ingoma endiyithandayo ethi yodlala indumiso phezu kwalameva ukuze khonzeke kahle uThixo kuyabonakala into yoba uba siye sondlala uYehova uThixo zona imeko zizungabikho kodwa ngenxa yegama lakhe lo wadala izulu nomhlaba wathi ngenye imini makubekho ukukhanya kwesula kwabakho ukukhanya wathi ngenye imini makubekho ubusuku thetha ngalo Thixo njalo othetha izinto zenzeke ebomini bethu ufika ke ngoku athi kuYosefu kunomfo nguNcamli athi uzundikhumbuleke wakulungelo undikhankanye kuFaro ndiphume kule ndawo kodwa xa sephumile uNcamli wakwakumkani walibala ngoYosefu wafana nathi ke ngoku silibala izinto uThixo asenzele zona ngesikhohlwe nokumdumisa because sibona izinto ngoku uThixo sisikelele ngazo silibala into yoba kaloku akuyeki ukubani uthi unabantu bakho Thixo ngamaxesha onke ubagcine ubancede endaweni zonke ufika ke ngoku alibale lo mfo kumkhankanya uYosefu kodwa wathi ngoba umuntu
ukwenzela into yoba noba uyafuna noba ufuni amphakamise uThixo umuntu wakho. uThixo Skilters uzosiphakamisa uThixo noba izinto ezibhekene nazo sezicimba ziphekane njengomini wethu, kodwa ngenxa kaThixo owangamile phezu kwethu uThixo uzosiphakamisa. Siphakamisa uThixo sele sicinga into yoba amathemba aphelile ngoba uYehova uThixo uyayiphakamisa into engelutho aye isihlale namakhosi. Niselela uThixo njalo zikhilda zekuseni nithi masifane noYosefu athe kuzo zonke izinto adlule kuzo, kodwa abantu abebemdlulisa kubo kuzo izinto azange abazonde. Ngoba bangabe uyahamba noYehova uThixo wenziswa nguye nexesha lozonda abantu awubi nalo, ngoba uYehova uThixo usinqabela izinto noba thina singathanga sabulaleka, ngoba uthi zani lonke nina nisindwayo nibulalekayo imithwalo ninika ukuphumula ngoYesu Kristu Nkosi yethu. Amen.
ke ndithi nje kunikazi wanathi one way bawugcwanini ngwase-Wild Coast kodwa ndihlala eBencuti. Usister Maswazi sesociety neyi-1 eBencuti. Siyithethile ke le nto uba yena uzothatha nje ixesha, mna ndithatha ixesha elifutshane. 8:30 ngoku umfundisi Ncoko besithe sobabini uzothatha i-30 minutes because ngo-9 ifuna siyivalile. Futhi na kunike 2 minutes kwela lakhe ixesha kuba ekamseliphuphele. Ndizokhwaza kakhulu ke kuba iholo lethu ne-eco ndiqaphelani uba xa uye ukhwaza ungevakali indinika advantage andizuyinyuka ke ezigidaz zakuthi ngenxa yaloo nto. Intlonti ke kuba upresident wase-Wild Coast eyoba kwii-delegates ezikhoyo kuthiwe mandizoma kule ndawo. Bayayazi mna ndifuna yam ingcwabo yasezilalini kwamaxhaphokazi kububise igama lesilungu lalinye phaa xa usenza intshumayelo uqhwatyela izandla kuthi uqhubile. Ngeza society ke ndithatha iplan phaa ezilalini eza society ndiyazikhela ndodwa ke iyandixakekisa ke le ndikuyo kodwa ke sendilapha ngoku. Phaa kuthi eWild Coast siye sithi yaba ngumkhokha okanye isiqalekiso i-decision eyenziwa inkosikazi ka-Isaka ongumama uIsrayeli kunye no-Isaka. Ndizama ke ukuphumela kule vesi ndinguYosef. Andifuna uyilesa ngoba apho kwiiprogram zenu niyayibona seniyivile kuba ndizama ukukhawuleza. Gildas ngamanye amaxesha i-decision making ibalulekile. Nento ndizifanele ndiziqhelane kuba isigqibo sithatha namhlanje singasisiqalekiso kubantwana bakho kunye nabantwana babantwana bakho. Ukuthathwa kwentsikelelo ka-Esawu ngesandla sikanina anika uYakobi ifuna uba ngumkhokha okanye sisiqalekiso kwinzala kaYakobi. Kuba ngoku sekungevani oonyana bakaYakobi ngenxa yesiphiwo somnye oonyana bakaYakobi, kungenxa yeyelenqe likamama kaYakobi. Ngoku ifuna uba itrend. uYosef ukhule nabakhulwa bakhe emva koba besukile kwaLabhani babuyela eKanani. Babeselusa bonke bemfundisa njengomntana omncinci kwaLosi. Ndizama ke mama president, general president ukuza kule vesi. Mhlawumbi ndingangafiki ke ngenxa yexesha kodwa ndizathi chu kancinci. Ayivelekho amaphupho kaYosef kodwa ebenginobenani kuba ebengathethi ngakuba abe yintloko phezu kwabakhuluwa bakhe kunye nonina noyise. Phaya ekwaluseni bebethi nabakhuluwa bakhe xa bephuphileyo bambalisele uYosef. Abahlalutyele ngamanye amaxesha aphuphe abalisele bona but ibinginobenani kuba ibingekamvezi uYosef eyintloko phezu kwabakhuluwa bakhe. Ngokwesintu ke inkulu nendlamafa zizoyazi le nto. Iba yi-embarrassment ukuthi xa khilele umninawo abekhona abakhuluwa kuba kaloku ezinye izinto ibimele bazivela ngomkhulu. But ngoku uThixo ubeke isiphiwo phezu kwaYosef. Mandikhawuleze ke. Khalibe nanto kangako iphupha lezithungu zaguqa phambi kaYosef. Kodwa iphupha elibonzakalisileyo ubethile umfundisi uKole lithi inyanga nenkwenkwezi wanqwalise wathi nene wena uzophatha thina namna nonyoko sawukhonza wena nabakhuluwa bakho. Yabonzakalisa abakhuluwa bakaYosef lo nto. Zigildas bendizothi apha benethuba
mhlawumbe uphupha okanye amaphupha wenu akuyongxaki uphupha, kodwa khawukhethe umuntu onombalisela iphupha lakho. Abanye abanamaphupha batshabalala kuba babalisela abantu abarongo amaphupha wabo. Ukuthunywa kukaYosefu ayokhangela abakhuluwa bakhe, wayizazi indawo abolusela kuzo, kodwa ngaloo mhla ephuphile uYosefu batshintsha indawo yokwalusela babheke eDothani. Ndimva ibhadula edibana nomfo esithi, ndikhangela abakhuluwa bam khange babonena, kuba amadlelo ebesitya izimvu uYosefu ebewazi, kuba naye ebengumalusi wezimvu ezimfutshane kunye nabakhuluwa bakhe. Kodwa mhla kuphuma iphupha likaYosefu batshintsha indawo yokwalusa, mandithi mhla ubhungwa ukutshatyalaliswa zitshomi zakho bazotshintsha indawo benidla ngokutshisa kwenyama nanqabe kuyo ukuze ungabafumani until bade bafumane isolution yokutshabalalisa iphupha lakho. Bahlala eDothani. Yabona ke abantu abafuna ukutshabalalisa iphupha lakho badibana eDothani. iDothani yayindawo yokutshabalalisa amaphupha. Uthi umbhali i-decisions zokwenzakalisa abanye abantu zazigqitywa eDothani, apho kwakuhlalwa khona. Kodwa zigqidazi ndikhawulezile ndiqaphela into enye ngeDothani, basoloko bekhona ooRubheni phaya eDothani ekuthi xa ufuna ukutshatyalalisisa impilo yakho banqandwe Rubheni, bathi masingade simbulale, masingade simbulale kuba igazi lethu. Mhlawumbe nawe unguRubheni phakathi kwabakhuluwa bakaYosefu. Benzothi ke kuba benethuba suka eRubheni eDothani, kusenalo ithuba lokuphuma eDothani. iDothani Rubheni ayonto yakho, ufakwe nje ngentloko wena eDothani, bathi ayonto yakho. Mhlambe wena eDothani ufakwe nguYuda, kuba ndivapha Mfundisi Mantambo bathi abamfake emngcinyeni ongasenamanzi, kuba amanzi thina amaKrestu sazi uba kulapho senziwa ngcwele khona, sihlanjwe ubuntu obudala kuvela ubuntu obutsha. Bathi ngoba iDothani indawo yamayele atsha amanzi. Ngazi banyamba nami nakusikazi amanzi akamelana namayelenge, kuba thina amaKrestu kulapho sihlanjwa khona emanzini. uYuda usebenzisa uRubheni, ngoba ndiva phaa uba kwathi kwakuqhamuka ama-Ishmayeli uYuda yedwa bengekho-aware abakhuluwa bakaYosefu wamthengisa kuma-Ishmayeli. Baxakana bodwa buye phi umntwana ebesimfaka apha, kanti yena uYuda injongo zakhe biyisilivere negolide. Lelo ndiphuma Rubheni eDothani kuba kungenzeka uyasetyenziswa ukuze uYuda azuze imali yena ngaloo nto. Bangafana nabantu besonzakaliswa babantu abafuna ukuzuza ngabo kuba befuna utshabalisa amaphupha. Mandikhawulezeke kuba senzawuyeka ngoku. Mhlawumbi uphupha Mama Mantambo lingangafezekiswa apho liqala khona. Mhlawumbi uphupha lingangafezekiswa kanana apho liqale khona. Eliphupha mhlawumbi lifika ligqithile eDothani iphupha. Sigqithileyo eDothani ukuze liyofika eJiphutha apho funeka khona lifezekiswa khona nguYosefu. Kule vesi siyinikiwa pha ethi nguYosefu umntakwenu enamthengisayo ukuze kutshabalale iphupha lakhe. Kwathi uThixo wafika eJiphutha walifezekisa iphupha likaYosefu naseJiphutha. Ake bazama ukumfaka
but entilongweni bakhona khonapho imana lisonjulwa khona iqiniswa khona iphupha likaYosefu. Mhlawumbe iphupha lakho liseseyiphutha entolongweni komzuzwana, aluthixo ufuna ukuliveza iphupha lakho, futhi iphupha lakho ufuna ukuliveza selinabanqina, selinabantu abathi ndinetyala inene kuba kunomntu endamshiya entolongweni. uThixo amtyhilela amaphupha zigildazi zakoyethu. Mhlawumbi nasemsebenzini kudala uzama bemane bekweqa kodwa bekwazi kumele uba unyusele, kodwa ngomhlobo kodwa mhlala kuphuma iphupha lakho entolongweni ethi phutha. Bazothi nene kudala kwakumele iphupha lalo mzalwane lafezekiswa. Mandiyekeke yile namathutha athi noba sewenzile amayele ngaphezu komnqamlezo ndimfanye athamatshokozi sithi ndiyawunikela umphefumlo wakho esandleni, umphefumlo wam esandleni sakho. Uthi umbhalini laqhawuka ikhuselo owayithiwa kungena uEli kanye ngonyaka zixolele izono zethu. Uthi umbhalini lathi laqhawuka elo khuselo lasika ilanga lawevuma thutha sithi inene lo ibingena kaThixo. ngoKristu inkosi yethu umsindisi wethu kuna
Mama General President, lo mzuzu wokokuba nam ndifumane kule nyhweba ichazwe ngutata uKolo apha yokokuba kuwe umqa wawela esandleni somntu sarisiva sibulela loo nto. Okokugqibela zigilders ndine-2 minutes ma into edala uba ndibe ne-2 minutes ndime apha i-netball players zizawuyazi ndizothatha i-rebound ndiyifake epalini. Okokuba ke bendingumntu osebenza kakhulu ekhitshini ngentsithi izihlanjwe zigqityiwe okokwam kubeka ikomityi endaweni yayo sihambe siyotya ibreakfast. Ndiza ke kule vesi kulaa ncwadi yeGenesis chapter 45 kulaa vesi yesine wathi ndinguYosefu lona mthengisa ngaye eJiphuta. Ndabika that Mantambi key aspect le vesi kule ndawo uYosefu ekuyo. Vumani ke ndithi uYosefu he had prophetic dreams. uThixo kuYosefu ebengathethi direct njengoba wayesenza kuAbraham njengoba wayenzile kuMoses, kodwa uThixo ebethetha indirectly kuYosefu ngamaphupha. Yenza lento kokubomi bukaYosefu bube kwidanger. Wathe kuloo meko injalo uYosefu wanengxaki yesibini yokokuba phakathi kwekhaya wanguthandwayo kutatakhe. Yenza loo nto okokuba sizofika kule vesi eyathi kuba wayenguthandwayo onale ngxaki yala maphupha yamthatha yonke loo nto yomfaka kwislaver as the favorite son waenda apha efakwa kwislaver. Kodwa kule vesi ndithi a key aspect kweli bali likaYosefu sifike sislave siyogaxeleka entolongweni to be the prisoner. Then God vice versa izinto the prisoner became the prime minister. Zothatha loo nto ndigoduke. Uthi uYosefu ndinguYosefu umzalwane wenu kuba i-identity sele kwiposition yoba yi-prime minister. Uyabona uba abantakwabo abamazi uthandwayo katata namhlanje. Wathisa uYosefu ebuhlungwini bentliziyo yakho kokokuba he must reconcile and reunite with the family. Wathi abantu bebelapha abangengoba kokoye wethu, when you're going to reunite or reconcile, drive outsiders away. Ngoba abazuyazi into edala uba ube wena you want the unity and peace. Ngoba khuphela ngaphandle